no ces kuv tus txiv tsev wb tau mus saib pob kws na. Kev mas dab tuag tiag tiag na. Lub tsheb tsis muaj zog kiag ces mus ko taw xwb na. Kev dab tuag luaj kuv ntshai dhau kuv tsis xav caij os. Tej kev zoo no xwb lub caij thauj pob kws mas ntshai kawg nkaus na, tsis xav thauj li na. Zoo no na. Coj nej peb mus saib saib puas tuaj zoo. Tub fab na, nyuam qhuav tsuag tag. Tsis ntev ces txawm khawb tab sis mas cov nroj twb tuaj luaj li no lawm, cov pob kws nyuam qhuav tshwm no xwb. Wb tuaj saib pob kws nrad tas ces wb tuaj rau pem no, tuaj cug dej na, tuaj nqa daim ntaub tuaj, tuaj pua rau ntawm no. Tag kis yuav thauj dej los yuav tsuag nroj no na. Tab tab kaum tau ob peb hnub no ces tsuag tsis tau nroj kiag. Nroj mas tawg paj paug no xwb na. Fab kawg nkaus na, cov no nrhab koob tseem tseem xwb. Lub caij no mas Hmoob ua teb cog pob kws ntau kawg nkaus na, ntawm peb no mas teb ntau tiag tiag li na. Teb mas ntau kawg nkaus li, liab vub vog qhov txhia qhov chaw xwb na lub caij no. Peb lub zos nyob rau nram no na. Puag nram txoj kev loj loj no na. Sab tim no yog lub zos Tauv Phuas, muaj peb plaub tsib lub zos ua ke rau ntawm no. Pua daim ntaub rau ntawm no na. Qhov chaw no yog qhov uas niaj xyoo pua dej na, niaj xyoo cug dej tsuag nroj na. Sab kawg na. Qhov daim ntaub tuaj txog lawm, yuav muab lub tsho dua yog pav na. Sab kawg li ua pa ntsug loj ntsug yau xwb. Cas no ntub ntub dej yog, lub xyoob muaj dej cas ne. Plaub sij. Nyob rau ntawm no mas pom tag txhua qhov chaw na. Lub roob pem no yog lub siab tshaj plaws, ntsia tag nrho rau puag tim tej no huv si na. Teb mas ntau tiag tiag na, nyob pem no mas pom tag nrho cov teb huv si los rau tej zej zog uas Hmoob nyob huv si na. Lub roob no yog lub siab kawg nkaus thiab. Ntawm no twb tsis tau nce nto saum roob. Mus ntawm no nce nto plaws rau saum roob no mas haj yam pom tseeb thiab pom sab nraud mus rau qhov txhia qhov chaw huv si na. Lub roob no mas siab kawg na. Tab sis deb deb thiab nce toj ces kuv mus tsis tau ces kuv tsis mus. Kuv nyob ntawm no thaij rau nej saib xwb. No ces dua lub tsho ntawm no coj los ua pav. Es yuav muab pog lub nej lub ko. Tau zai tsuj thiaj khov. Tam no ces pav tau na, pav tau, pav tau ces yuav muab daim ntaub pua rau na. Thaiv li no rau es kom thaum twg yog tias thauj cov dej los rau hauv ces thiaj tsis nchuav na, thiaj tsis plam na. Twb los los nag es yog ntxov tuaj cug mas Cug tau nag tab sis tsis khoom tuaj cug na, ces thiaj tau tuaj thauj li no. Zaum no ces wb pua tau na, wb pua tau li no na. Yog tias los nag ces pua li no ces los ib hnub os, ib hmo nag tej ntawd ces tau ib ntaub puv nkaus ntawm no ces koj tuaj heev txaus koj tsuag na. Tuaj heev txaus tsuag tag daim teb no lawm tab sis mas tej zaum twb tsuag tsis tas thiab. Tab sis lam cug rau xwb, tsis los nag, tsis los nag ces ntshe tsis tau dej na, ces mam tuaj thauj xwb. Niaj xyoo ces pua li no xwb na, tsis muaj dej kiag ces tej qhov teb deb dej no ces yeej laj laj txog lub sij hawm yuav tuaj tsuag nroj ces laj kawg nkaus na. Ces wb uas twb pua tau li no lawm ces wb yuav npaj mus na. Wb npaj mus twb yuav tsaus ntuj lawm, zaum no twb muaj 5 sij lawm, ces wb npaj mus na. Kuv tus txiv tsev twb mus ua ntej puag nrad lawm. Fab kawg na daim teb no na. Ces wb npaj mus na. Tab tab kaum tau ob peb hnub no ces nroj loj loj thiab nroj tawg paj paug lawm na. No ces wb npaj mus tsaus ntuj na. Lub tsheb ces tsis muaj zog kiag ces nqis ib nrab nrab xwb na, rau qhov tias nws qub qub ces nws tsis muaj zog kiag lawm.